Makkeda jawabanna, iyanatu tau mateppe'e termasuk de' gaga parentana Puang Allah Ta'ala marejjing napagau. Makanya sining tomatoa malebbi engkae hadir, semua yang hadir di sini, saya yakin kita ini semua orang beriman. Nah, iya ko mabbicara teppe'i tauwe, pabbere maraja itu teppe'e. Magi makkeda pabbere maraja? Tania pabbere tau lino, tania pabbere nabi, melainkan pabberena Puangnge. Tidak semua orang muslim itu bisa beriman kepada Allah, Pak. De'na iya manenna. Makanya bedakan antara muslim, mukmin, muttaqin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat Bapak anggota dewan yang sempat hadir, yang kami hormati Bapak yang mewakili camat, yang kami hormati Bapak Babinsa, yang kami hormati Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak yang mewakili Ketua Baznas, yang kami hormati para imam yang sempat hadir, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, pammasena Puang Allah Ta'ala, engka maneng mukkisi pada nappetotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddepu-depungeng ri onrong mabbarakkae. De' laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan ahadireketta maneng ri onrongnge, to pada mala bokong, to makkacia okko Nabitta, mammagi-magi nailolongeng syafaatna sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sininna tomatoa malebbi engkae hadire. Iyaro ammauluketta sebenarnya namo salawa'e mi kuyulle mammalakengngi, mammadaini itu sebenarnya. Yulle pannennungengngi kita bisa istiqamah, massalawa lao ri Nabitta, immagi bekka 100 esso, bahkan kalau bisa sampai 1000 kali sehari semalam. Itu sudah luar biasa. Pak, itu salawat, Pak, de'gaga perentana Puang Allah Ta'ala lao ri umma ri atanna, melainkan Puang Allah Ta'ala pagau'i lebbi riolo kecuali dengan selawat. Iyako Puang Allah Ta'ala naparentangngi sempajangnge lao ri atanna, tapi Puang Allah Ta'ala de' nasempajang. Naparentangngi sekke'e, Allah pun juga tidak berzakat. Allah perintahkan puasa, Allah pun juga tidak berpuasa. Tapi ketika Allah ingin memerintahkan bersalawat kepada nabinya, maka lebbi rioloi Puang Allah Ta'ala massalawat. Itu dalam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Bahkan yoloi Puang Allah Ta'ala naiya malaikatna. Pura mani Puang Allah Ta'ala massalawa nennia malaikatna, nappa napparenta sininna atanna. Nah, itu sambungan ayat makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu Jadi, kapan di dalam Al-Quran itu ada kata-kata, "Ya ayyuhalladzina amanu," maka akan turun dua kemungkinan. Kalau bukan perintah, yang kedua adalah larangan. Nah, setiap ada "Ya ayyuhalladzina amanu," itu adalah perintah. Engka tu parenta. Magiro Puang Allah Ta'ala yakko engka parenta melo napparentang, kenapa mesti "Ya ayyuhalladzina amanu"? Magi natania "Ya ayyuhan nas"? Tapi Allah mengawali "Ya ayyuhalladzina amanu." Makkeda anre gurutta pattafsiriwi, magiro yakko engka parenta tuli tau mateppe'e miyobbi. Makkeda jawabanna, iyanatu tau mateppe'e termasuk i de'gaga parentana Puang Allah Ta'ala marejjing napagau. Nah, makanya sini teman-teman lebih kengke hadir, semua yang hadir di sini, saya yakin kita ini semua orang beriman. Nah, iya ko mabbicara teppe'i tauwe, pabbere maraja itu teppe'e. Magi makkeda pabbere maraja? Tania pabbere tau lino, tania pabbere nabi, melainkan pabberena Puangnge. Tidak semua orang muslim itu bisa beriman kepada Allah, Pak. Dena iya manenna. Makanya bedakan antara muslim, mukmin, muttaqin. Tellung rupa tu penangka-penangkakeng ko Korangnge. Iya. Beda muslim, beda mukmin, beda muttaqin. Kiasengnge muslim orang yang telah memeluk agama Islam, selleng. Iya tosi yasengnge mukmin tau mateppe. Iya tosi yasengnge muttaqin tau mannini ri Puang Allah Ta'ala. Tellung rupa. Nah, nekia dena iya manenna selleng itu mateppe. Kegena bangsa. Engka ma makkutana kede kegena bangsa selleng dena mateppe, selleng dena sempajang. Ya, aja mo talisu pulangi lakkaitta. Kedai tania ko to mateppe ambo'na, selleng bammo. Niga makkeda kede ustaz e, aja ne tapau. Puang Allah Ta'ala. Toh? Masih banyak saudara kita ini mengaku muslim, tapi disayangkan tidak sholat. Maka seperti ini dikatakan muslim tapi tidak mukmin. Kege tosi pale yaseng muslim, mukmin tapi tidak muttaqin. Nah, selleng mateppe neke dena mannini. Iya ko irite batena lo masigi mabbere jama luar biasa. Tuli to siruntu. Tapi ko loi mabbalu, nalanggani ola'na. Nakurangi metere'na. Laui galungnge, napoji mitte ri tello iti'na tauwe. Nappa nabawa lo mammaulu. Luar biasa ibadahnya, luar biasa. Tapi iyaro yasengnge bertakwa mannini. Beda takut, beda mannini. Kalau dalam bahasa agamanya itu mannini itu wara. Nah, yakko melo mabbicara ogi matike. Contoh, yakko engka tau makkeda, "We sappo, tolong manontong elektong." Iyako tau mitau-mitau cedde mi naseng, taromai tollao, iyako makanja-kanja i to monro, iyako masala-sala i to madde. Nah, aduh. Tapi iyako mannini tauwe, makkedai, "Tolong manontong-nontong elektong," nasai, "Dia mito na jauh lo ko elektong, apa wisseng makkeda 90% itu ai, de nakkette." Dia mito na lao, apa mannini asenna. Ataukah runtu'i dui okko yawa bolana, dicella. Atau natu ko dicella. Serru je mata. Iya, sedangkan ta 2000 mi wite gattung okko bura'e. Terri manyaru ni tatai kemana? Itu. Iya ko runtu dui okko yawa bola 100.000, iya ko tau mitau, tau mannini, nasedde, patami masigi. Iya pale ko duiku, alhamdulillah. Iya pale ko duina tauwe, nalolongi appalanna punnana. Jadi aseng mannini. Iya tosi ko dena mannini, sahe de, okko je yawa bolaku monroi. Addiku je iye, pekko ni ko tania. Nah, gitu. Pekko ni ko tania duita, masessaki. Nike ko tau mannini nasedde, patami masigi e. Iya pale ko duiku, alhamdulillah, saya bersedekah. Ko tania duiku, lisu ko punnana. Iyaro yaseng mannini. Sehingga iyanatu Puang Allah Ta'ala makkedai, "Inna akramakum indallahi atqakum." Nah, mabbicara teppeki. Iya teppettae perlu ijagai madeceng. Magi na perlu ijagai? Iyapa naiangga berhasil to mateppe itu narekko nabawai teppe'na lisu ri pammasena Puangnge. Iya ko makkukkoe mopa e, ai, mega mopa gangguanna. Iye, na iye teppetta idi, de napappada-pada teppe'na nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. De napada teppe'na malaika'na Puang Allah Ta'ala. Iya malaika'na Puang Allah Ta'ala teppe'na la yazidu wa la yanqusu, tidak bertambah dan tidak berkurang. Itu imannya para malaikat. Tapi iya ko teppe'na para nabinna Puang Allah Ta'ala, yazidu wa la yanqusu, bertambah terus dan tidak berkurang. Itulah imannya para nabi. Tapi ko kita ini, yazidu au yanqus. Wedding kurang, wedding to tattamba, wedding to lennye. Iyatu namaderring ka tau siminggu lo masigi lennyei. Issenna tane kedi magi tu sappo de je nengka witaki ko masigi na saga na je me gorangi jama-jamangnge. Iye, tattambani wale'e. Iye, tattamba toni tokoe. Ini sudah mulai terpengaruh, terkikis imannya karena pengaruhnya dunia. Makanya saya bilang yang hadir, insya Allah, kita ini sebenarnya beruntung dibandingkan dengan orang-orang yang dulu. Nah, magi wakkeda beruntung, mateppe mitu makkeda engka nabitta, talo mammaulu. Satu keyakinan yang luar biasa, ko yulle teppeki makkeda engka nabi riolo yaseng Muhammad, walaupun sampai hari ini kita tidak pernah ketemu. Justru kita ini lebih beruntung dibandingkan para sahabat. Ya, sampai makkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Beruntunglah orang yang melihatku dan mengikutiku, kata Nabi. De natama idi koro? De tama. Nasaba idi de nakenna runtu Nabitta. Kalaupun mungkin ada yang pernah bertemu Nabi melalui mimpinya, itu mungkin kalau ada. Siddi to tu pammase ko to mannippi siruntu Nabitta. Tapi niga na. Siagani masigi onroi mammaulu e. Tuli makkutanaka, de to paga penre limanna. Meloni lebbini bekka 20-na mammaulu e. Selama bulan Maulid, de to paga seddi penre limanna makkeda iya, atau engka bici-bici ka, kede pura ka siruntu Nabitta lewat mimpi. Degaga. Karena siapa yang bermimpi bertemu dengan Nabi, Nabi mengatakan, "Itulah saya." Ya. Iyanatu naseng itu nita. Magai Nabi menyatakan, "Saya itu tidak bisa diserupakan oleh asy-syaitan." Seluruh makhluk mampu Ta'ala. Untuk apa? Untuk yakkaceri. Magi nasuroki Puang Allah Ta'ala macceri Nabitta? Makkeda iyatu yasengnge Nabitta Muhammad, depa gaga to mulle pacauri ampe kedona lettu iya essoe. Depa gaga. Yang mengakui Allah, yang mengakui orang-orang yang beriman, bahkan ada non-muslim mengakui. Namanya Michael Hart, orang barat, bukan muslim, menulis satu buku dengan judul 100 Tokoh. Ternyata dalam buku ini, tokoh terbaik ali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sining tomatoa malebbi kengke hadere, iya ko yaseng le mappoji ko Nabitta, perbanyak berselawat kepadanya. Nah, itu salawat e ko melo cerita luar biasa. Iya ko meki lolongi barakka'na panennungeng. Bahkan itu salawat e agi-agi puniakan naibaca, insya Allah. Demi tu nacocok ko nappai siminggu to paja si. Iyana tu kelebihanna panrita e. Iya panrita e, Pak, masarai ko nallai sikkiri'na ko purani natettu okkalenna atinna. Iya po idi marommo, depa ni rita barakka'na isellai si, apa makkeda si tauwe, makanja iye, isi ribaca. Isenna kasi paccarama baru nase, makanja pi iye, isellai si. Kalau saya, jangan ganti, tapi ditambah. Nah, ero salawat e banyak macam. Makkukkuewe idi maneng pammaulu'e, aja naturi tappangewangi ro salawa'e. Iyamo paro Sayyidina turi mi yappangewangi Sayyidina. Ada yang mengatakan tak boleh ada Sayyidina karena Nabi katanya mencontohkan tidak memakai kata Sayyidina. Nabi memang tidak mencontohkan kata Sayyidina karena Nabi itu termasuk orangnya tawadu. Yasengnge tawadu maraja appakatuna ale. Apa itu yasengnge tawadu? Anu wedding yappitanna de nappitangi. Anu engka waramparanna, engka aganna, tapi de nappita-pitangi, de napaui, iyaro yaseng tawadu. Nabitta wedding napau, tapi di kala waktu lain, engka nengka wettu, Nabitta napaui alena makkeda, "Ana sayyidu waladi Adam." Iya naseng pangulunnaka ana appona Adam. Makanja to bettuanna itu Sayyidina. Makanja yasengnge Sayyidina pangulutta. Iyako warengngi contoh, umpamanya Bapak Camat, iyako makkeda mami, Pak Camat, mayanse sedding, cocok matoi. Cocok matoi ko makkedaki Pak Camat, cocok matoi ko makkedaki Bapak Camat. Makkeade'mi iyako engkai terri makkeda Bapak Camat. Pada mui arungnge, iyako engka arung yattanapuangi, iyaro yaseng yarengngi onrona tauwe nasaba onronna memang. Na iyako engka tau mulle turi pakarajai pakalebbi padanna rupa tau, pada-pada itu ko aleta tapakalebbi. Makanya, siapa yang ingin dihargai, belajarlah menghargai orang. Aja mita mabiccu i tauwe, pada iya. Apa iya tu ko to mabiccu pa tabe, engka ma mabiccu ko tu pada iya. Iya tu ko to mabiccu marommo de nita ki tauwe. Yang kedua, ko to mabiccu marommo de nahargai kita. Jadi musti risseng ero supaya taalami. Makkedai wajar memang pabbiccu mi. Engka nengka yundang maccarama, tania tokko Pinrang, tania tokko Sidrap di kabupaten lain. Nappa kattama yawana pestae, mabbici-bici ni tauwe, wangkalingapo. Makkeda mabbici, anak-anak naseng melo maccarama. Yapo iya mammekko mukka, wisseng moto aleku, makkeda naseng anak-anak. Sekalinna tudang nakkoro yolo, engka na tau tudang riolo to, Ibu Aji, ko purasi mabbici, nita sika. Na to na iya marommo ka marica ori. I makkeda kai, iya siji nabbicikang ero. Apa ko purasi mabbici, gilisi mita ka. Dena metta engka tongi maddeppe. Aga napodakka, cinampani maccarama dia. Ya, Pak, napodakka. Cinampani maccarama, maka ye ba, nasede engka me nalaui benena bos e. Aja nopoi makkeda bos aga. Ya. Makkeda ka, "Oh, iye, Pung Aji, ya, diga masalah, mo 5 menit jaji to." Walhasil, menrena maccarama, tidak sampai 10 menit. Nona, engka mani ero punna acara macai. La ilaha illallah. Ku yolona to ekai, Pak. Ustaz, tata ye naseng lawobbi e. Menreki maccarama, magi tacinampami. De nagenna 10 menit. Makka taddampengi ka Pung Aji, engka nangnge bici ka makkeda cinampani. Makkeda niga iyaro? Pitangnga. Oh iya, dewa kedo, Pak. Mitau ka ko sisale tau. Tapi macai i, macella ni matana de, jallo nga. Kega ero? Roca acara. Ima tettuttu na ku kero Ibu Aji. Tappa makkeda mani Ustaz, itu tamu. Manengka naseng ero tengkalinga bacana, tamu mi ero. Kata dampoeng ka pole wissengi makkeda tamu gaga ga. Nah, jadi siddi pelajaran buto makkeda iko tamu mi aja lalo ne di mi mengatur. Iya ko loki bolana tauwe nonriasi ajena kadere, aja na temette-mette. Aja kamma pura mi nateme coki, aji napoppangi. Contoh warekki, pada ko tollo mengkalinga paccarama. Itu, ya coba. Saya minta maaf dengan sangat, dan ini sering kita alami. Iya, ko tasedding-seddingi pale metta paccaramae, de' sa namarigaga tita jatta, tapi engka yasengnge hargaiwi. Iya ko irite jangnge, aja na jangnge pacuku, idi cuku. Tapahanni? Manyameng moto idi cuku, makko engka to metto tau alena je pakko je napake nita. Issemmo. Toh? Ah, itu namanya menghargai orang, kayak cuku-cuku ki irite makkewe, apalagi mau kewe pajjang ya, lewat di HP sudah bisa dilihat. To cuku bammitai. Engka to maderri ko maccarama te siapa aja makkaming. Nisseng maneng tu paccaramae kedina kana te amin betul apa ja ini. Makkatobba tauwe, makkeda amin, batai paja ini. Ini semua. Nah, jadi satu gambaran buat kita semua, makkeda sini tong-tong bikin ke hadere marommo tu terjadi seperti ini. Iya. Seterusnya, ale malebbina Nabitta Muhammad sallam, jadi Puang Allah Ta'ala suroki maccueri. Tapi ternyata ale malebbina Nabitta, de' tona sembarangan tau wedding maccueri. Tidak semua Islam bisa mengikuti Nabi. Tidak bisa. Kegengi pale. Makanya lalenna Korangnge, "Liman kana yarjullah." Iya tomi wedding maccueri Nabitta, to engkae mappagau pakkasiwiang nasaba lellungngi riona Puang Allah Ta'ala. Natania riona Puang takkattai tello masigi massempajang, de' tulle pannennungengngi sempajatta. Yakin dan percaya. Natania Puang Allah Ta'ala talawwi, ai tabe, cinampa'mi. Massumbangi tania na karena Puang Allah Ta'ala, yakin, de' nametta itu, de' nulle pannennungeng. Lao masigi mabbere jama, tania na karena Puang Allah Ta'ala talawang, de' nulle mannennungengnge. Contoh, biasa tau maroba masigi e, yakko melo jokka jamaah haji. To? Apa ero melo lo Mekka, rajin lo masigi e. Jadi weddingngi tanrai makkeda, irissengngi matu makkeda, iya garo Puang Allah Ta'ala loang atau melo mi menre Mekka. Tajengngi matu ko lisui. Iya ko pole Mekka, engka mopi siminggu depa nawedding irekeng itu. Iye. Apa menderita iye nacappu na minyak-minyakna apa aja ni? Aga pinasa lo masigi na nisseng manni te makkeda pole ka Mekka. Tapi iya ko Puang Allah Ta'ala yakkattai, insya Allah. Iye. Namo dengan mita dan sebagainya, bahkan saya sering sampaikan, orang yang sudah tinggi rasa ikhlasnya kepada Allah, justru mereka lebih senang ketika beribadah tidak ada yang melihat. Makanya, inatu biasa pulakki, makkeda siapa yang ingin melatih dirinya ikhlas beribadah, seringlah bangun bertahajud. Nah, itu tu tahajud e, ya, memang berat. Ya. Itu je sebenarnya makkeda marejjing maga, cuma mega mi tau de' napahangi. Nasengi makkeda tahajud ya harus pi jam 1, harus pi jam 2, tidak. Tahajud boleh jam 9, ibu-ibu. Ako puraki nangnge cado-cado mengkalinga hikmah mauli, tappa tedde parengngerangnge cakkarudduki, puraki matinro cedde. Laisuki matu lo bolata, yako pura moki massempajang isa, sudah bisa bertahajud. Iya, tapi mega to tu Pak rajin lo mammaulu de' nassempajang isa. Pada memang ni, de' naga pada-pada rugi loppo iya tu. Naganru tello e lisu, soko e, siaga pante nala, de' nassempajang isa, rugi loppoki. Te. Apa marepo runtu makkoro? Pura massempajang mangaribi, engka memang ni cado. Massempajangi tauwe de' natama. Ya, wedding mato ri makkedai, nulle kapang manui. Ada undangan, ada tamu. Ke dia dapat undangan atau ke dia setidaknya macarepa to. Ah, tapi iya ko burane sedding. Oh, mana ko burane macarepa? De' natama sempajang. Nah, ini saya ingatkan sini teman-teman lebih ke hadir. Coba bangun bertahajud. Kenapa itu tahajud? Saya contohkan. Makanya tahajud, iya ko to moto mattahajud, engkai beneta sideppeta de' naissengi, jangankan bali bolata. Beneta lagi, lakkaitta lagi de' nissengi. Magai, tania metto lakkaikku melo upita Puang. Tania metto beneku melo upita Puang, tania anakku melo upita Puang, idi oto wakkattaiwi wenniewe, melo ka siwada-wada idi Puang. Nah, makanya tahajud itu luar biasa nilainya, Pak. Sampai makkeda Puang Allah Ta'ala, maqamam mahmuda, akan diberikan derajat yang tinggi oleh Allah orang yang sering bertahajud. Jangan harus menunggu malam Jumat. De'to na mesti pappada-pada Nabitta. Makkeda iyaro Nabitta tahajudna 4 jang. Tahajudnya Nabi ko matekkoi 4 jang. Iya ko matekko-tekkomi 5 jang. Akko de'na matekko 6 janna. Iyanaro mariawai yala 4 jang. Manessa iya de'pa nengka. Iya, de'pa nengka wale 4 jang. Tapi iya ko engka moto silalona talinga tappa mangaji masigie, maka segeralah ambil air wudu, terus berdiri tahajud, dua rakammi najama, 4 menne, setelah itu witir satu rakaat, maka itu sudah uswatun hasanah. Maccioni tokko Nabitta, namomani 4 menne, Nabitta 4 jang, idi 4 menne, itu sudah uswatun hasanah. Maccioni itu. Ya, jadi itu yasengnge maccio tidak harus mesti sama. Ini yang banyak salah paham. Turi engka tau ita makkukewe, turi naseng alena melo pada Nabitta, kenroi mala. Mau mupalamperi janggomu. Iye, tabe saya minta maaf ini. Iya, bahkan justru sini tomatoa malebbi kengka hadire. Iyaro Nabitta, iye, de' sekedar aganna yulle pappada. Mabbicara Nabitta halusu, tidak suka menyesat-nyesatkan orang. Iya. Nabi itu ila matanna bawa de'ni yulle pappadai. Mabbicara makkotoro, de' napoji patersinggungi tauwe, de' napoji peddiri atinna tauwe. Nabitta, saya sering cerita itu, batena Nabitta jagaiwi perasaanna tauwe. Mattengngangngi Nabitta maccarita yolona sahabat e, tappa engka sahabat mettu. Biasa manemmuki mettu to. Iyaro mettuna sahabat e moni. Tapi Nabitta nengkalinga mato. Supaya de'ga tersinggung, Nabitta justru patterru ceramana. Iyaro sahabat e nengkalinga mato, tapi de' nisseng keda niga mettu. Jadi purai maccarama Nabitta, napodangngi sahabat, keda millau tulungnga idi maneng sahabatku, to massu maneng majjenne. Nasuro manengngi sahabat massu majjenne, jaji ero sahabat de' nisseng keda niga mettu, pa massu manengngi majjenne. Nah, yapo tu idi maderri, de' tononi, turi jallo'ni tauwe. Iye kapang mettu. Iye maumi to sijallo-jallo. Iye mega tau, Pak, de' nasewada gara-gara ettu. De' nasewada. Iye. Tersinggung naseng, Pak, kurung jallo ka, tania mettu. Titi. Ettu, Pak, sisala-sala tau. Begitulah Nabi sampai menjaga betul namanya perasaan. Iya. Bahkan Nabitta, saya juga sering contohkan ini, engka lalo nengka Nabitta, engka tomatoa nita majjenne, sala-salangngi batena majjenne. Apakah Nabi langsung menegur orang tua itu? Tidak. Apa iyaro Nabitta nisseng karakterna tauwe, Pak. Apalagi ko tomatoa marommo tu ipattuju mi naseng alena ipagguru. Marommo macai, marommo tersinggung, apalagi ko bangsana ku iya pagguru naseng, "Anak-anakmu. Pagaga siaga, pagaga siaga pejje manre." Marommo makkoro. Tapi Nabitta menjaga perasaannya orang tua ini, de' namparangi, nitami ba makkeda, "Oh, sala-salangngi batena majjenne." Napodangngi Sayyidina Ali, "Ali, engkaroe tomatoa, akko majjenne baja, addeppeki majjenne ko sideppena." Jadi ero Ali natajeng ero tomatoa, begitu orang tua itu hadir, engkani melo majjenne, matteru toi Ali majjenne ko sideppena ero tomatoa. Dengan gerakan yang bisa mencari perhatian. Ternyata iyaro nangnge tomatoa naperhatikangngi carana Ali majjenne. Nappa napikkiriki makkeda, "Magi jadi napada-pada bateku Ali majjenne?" Iya garo sala Ali ga? Dena mungkin Ali sala-sala, namacawe Ali ko Nabitta. Padahal male kesimpulan makkeda, "Iya sala." Pada akhirnya naccuri Nabitta. Akhirnya jadi de nisseng alena Pak Guru. Engka tau tu makkukkuwe tu ria melo yaseng alena makkeda, "Wah, jago mappagguru manu." Mo maccarama tena gorai tu. Wah, hadis palsu itu. Wah. Itu. Naiya itu yasengnge, Pak. Aga senna ampe kedona Nabitta. Namo anu madeceng melo ipodangngi tauwe, ko tania ko tujunna madecengnge, marejji natarima tauwe. Te, ini perbandingan. Saya pernah masuk masjid, salah satu masjid di Kabupaten Pinrang. Iyaro pabbangnge makkedai, "Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu Allah." Tabe, Pak, yang sering azan itu salah. Nah, mupi ko kanja'na saddangnge, tapi ko makkeda, "Asyhadu alla ila-," yang benarnya asyhadu alla. Tabe cedde tu, tapi makkasolang. Di situ bukan lafaz Allah. Tania lapaleng Allah koro, alifu, nun mate, lameng massulekka. Makkeda bacana Allah. Tapi engka bapa maderri, "Asyhadu alla ilaha illallah." Aku bersaksi Allah tiada Tuhan selain Allah. Maja yengkalinga. Jadi cara saya bagaimana menegurnya? Oh, rupai makkeda, "Oh, iyaro nangnge, Bang." Purani massempajang Isya tauwe, ternyata cappu manenni bere jamaah, alena tu peddei lampunna masigi'e. Kamu paya tettong koro sideppena tiangnge. Massuni, oh, wenni majjama. Dega taui, mapettang topa. Idi nangnge baddi kede iye. Woi, makanja saddatta, luar biasa. Kede iya, turi disuro, Pak. Kangkami cedde melo pallempu-lempu di. Kede aga ro? Makkeda ka de nakkeda asyhadu Allah. Nasa, oh. Taniaga pale lapaleng Allah koro, kai tania. Makkedami bacana Allah, nasella ittaku sala-sala, mange diga mamparaka. Napodakaro, makkedaka marejji to tu, Pak, ko dia je nissengi tau. Engka simi mamparangi mi tau dan sebagainya. Itu aga napodangi pabbangi we, newaka majjama, nasa terima kasih banyak, Pak. Alamu de citta podanga, nettaku mabbatu di sala-sala. Tipa, magi natarima madeceng, nasaba degaga to mite dudu ama. Okko atengngana madecengnge podang anu madeceng natarima te nasaba madeceng. Nah, sementara ada di lain waktu juga engka masigi unri tama massempajang, anu nappangupureng, Qul huwallahu ahad, Al-Ikhlas. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iya ko tau de namacca mangaji nasaba jagoi mangi koro. Ko tau de nisseng mangaji e. Tapi ko tau macca mangaji nasaba selalu pui mangi nange. Begitu. Pas pura massempajang mangaribi, upodangnge ro sideppeku. Samping kiriku waktu itu. Kede matta gaero, kede iye. Ka biasa moro yamparang ero lahu kufuwan ahad. Kede pura moi podang ustaz, makkeda miko na pale imang. Akka metto tu tau de nami pak guru, Pak. Weh. Ternyata okkoi tengngana to egai napodang. Macai pui manasiko na pale imangnge. Antu di mappakampara, mappakampara. Ama tania okko tujunna makanja napodangi. Iya ko Nabitta bawa bilang jadi luar biasa itu, makanya iya ko yulle maccuri Nabitta, insya Allah termasuk ki laleng asalamakeng Allah. Iya. Jadi penting. Tapi ingat, de to tulle maccuri Nabitta tu narekko to mappangkaukeng nasaba tania riona Puang ilaleng. Itu lagi. Iya ko riona Puang Allah Ta'ala takkattai, Pak. Insya Allah. Na iya atamangengnge suruga tania na karena megana appalanna tau. Ini perlu dicamkan dengan baik. Tania na karena megana appalanna tena tama suruga tu. Aga pale? Na karena pammasena Puangnge sibawa addampengenna. Iya dua. Makanya iya dua tala sare. De to na mega. Duami. Nomoro siddi, talai sara takurangi dosata. Nero dosae duang rupa. Dosata lao ri Puangnge, iya natoba tongeng-tongeng mokki, isalaiwi, isessereng yale, iselle gau madeceng, namo pekko loppona dosata, naddampengi Puangnge. Weddikka makkeda, tidak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Kalau Anda pernah dengar, ada kata-kata musyrik, atau Karena dosa yang paling besar adalah musyrik dan tidak ada ampunan. Bukan tidak ada ampunan. Memang tidak ada ampunan bagi yang tidak bertobat. Coba buka Al-Quran. "Innallaha la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Makkedai Puang Allah Ta'ala, de' naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala to engkai mappaddua. Sisala tu, tengkalingai. Makkedai Puangnge, sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala de' naddampengi dosana to engkai mappaddua. De' nakkeda Puang Allah Ta'ala to engkae pura mappaddua. Beda. Di? Bennengngi makkeda Puang Allah Ta'ala, de' naddampengi dosana to purae mappaddua. Ai, labeki, iya mupura musyrik, de' nagaga lalenna tobaki. Makanya di sini memakai kata-kata fi'il mudhari yang sedang berdosa, musyrik. Bettuanna, iya ko sementara napagau iro jama-jamangnge, na de'pa namate natobakengngi, maka itu tetap diampuni oleh Allah. Iyami nakenna iyewe, ko mattengngangngi mappaddua naluru mate na de' nasempa natobakeng, itulah musyrik yang tidak diampuni. Iya. Iya ko engka makkeda, iya mu musyrik, de'na naddampengi ko Puang Allah Ta'ala, maka ayat itu bertentangan. Mana bertentangan? "Innahu kana tawwaba." Sesungguhnya Allah itu Maha Penerima Taubat. Ini penting. Ya. Terus, iye dosa tellu ri Puangnge. Engka to dosa, Pak, justru iye marejji dosae dibandingkan dosa tellu ri Puangnge. Makkedai Anre Guru Imamul Ghazali, dosa yang paling berat adalah dosa sesama kita hamba Allah. Iku yaseng. Iyaro yakko to madosa padatta rupa tau, kan maddupa-dupa to. Kalau dosanya ada kaitannya dengan harta, waramparang, nah, maka harus dikembalikan. Kecuali ko pura nahalalakeng. Makanya itu, Pak, tabe marejji tu milo dampengnge. Makanya dalam Al-Quran itu tidak ada perintah minta maaf. Degaga. Tasappa mui. Degaga perintah milo dampeng ri lalenna Korangnge. Tapi boleh dilakukan. Yang ada itu hanya perintah memaafkan orang. Beda toh? Beda minta maaf dengan memaafkan orang. Magi na degaga parenta millo dampeng? Ah, tingkalingai. Magi na degaga parenta millo dampeng na Korangnge? Makkeda anre gurutta patafsirewe, iya ko engka parenta millo dampeng, samanna nagampa-gampangengngi tauwe matu jae cedde-cedde losi millo dampeng. Taro jolo wala sandala'na, millo dampeng sika ko bajai. Taro jolo jagguru, lo sika millo dampeng makkoe. Itu dianggap mudah, jadi nagampa-gampang itu masalah. Yang kedua, iyaro yasengnge millo dampeng, makanja mo ko tello millo dampeng, naddampengiki. Taddampengika sappo, addampeng alemu, niga suroko. Mata sedding. Yakkatte toni lo to curu-curu tona, taddampengika sappo, addampeng alemu. Coba, rajinna tu. Yang ketiga, rajinna, ko to millo-millo dampeng. Makkeda tauwe, "Ih, degaga ilaba lo sompe." Kenro Malaysia, degaga nomoro, kada degaga. Maka tersedih. Kenro ni terpaksa diperkarakan nanti di sadimunri. Engka to nomor empat. Ko to melo millo dampeng, na mate. Mate ni ro tauwe. Terutama di ibu-ibu yang pernah berdosa sama orang tuanya, tidak sempat minta maaf, lantas orang tua meninggal. Itu bahaya. Iya. Makanya melo ka podakki, tapodangngi anakta ero massikolae. Makkeda, "Nak, aja lalo muanre jalangkote tattellu na de muajai." Itu menjadi perkara besar. Lisuki gare marengngerang maneng idi. De toga to biasa manre jalangkote tattellu ciddimi waja. Ini bahaya, Pak. Tette'ki perkarakan matu. Iko ennengngi taunna massikola, turi manre jalangkote tellu na ciddimi nawaja. Panrasiki matu sarimunri sibawa pabbalu'e. Iya. Engka okko Kalimantan, makkutanai, okko Pakkiai. Makkeda Pak Kiai, iyaro iya naseng lase ulukku makkukkuewe, wettukku massikola, puraka manre banda tellu, ciddimi waja. Jadi makkeda Pak Kiai, aga pale pakkutanang? Kede meloka majai ciddi bandang, ciddi juta. Kan nakenna-kennai dalle, nakenna te hidayah. Makkeda jakkammani ro bandang duae matu, halangika tama suruga. Jadi makkedai, iya ko engka lalenna naseng Pak Kiai, taroni ciddi bandang, ciddi juta meka majai. Makkeda Pak Kiai, loki jolo sappa pabbellu bandangnge, naseng pole nak matei. Mateni naseng. Makkeda sappa anakna, keda siaga naseng silettikku utanai, makkeda manengmi diga missengngi makkeda loki ga anakna ro pabbellu bandangnge pura koe. Makkeda pekko memengngi caranna, sa iyaro wettunna manreka bandang, ciddimi olina wappitang, iyaro olina daunna ero duae wappijaka yawana mejangnge. Asa mallita pabbukkuna bandangnge. Jadi makkedai, engka ga anakna taruntu sedde gaga. Jadi makkedai pake bani. Iya, iya tu bandang ellinna 1 juta, siddi bandang berarti 2 juta. Tapatamani masigi e, taniakengngi appalanna okko pabbellu bandangnge. Weh, nappai sopi naddinna. Manumo iyaro, Pak, manessa mo dua bandang. Iyamiro wakkitoro ko taddua bandang sesso. 3 taung SMP, 6 taung SD, weh, 9 taunna. Ini dianggap biasa, Pak. Makanya nanti itu banyak orang reuni nanti di akhirat. Siapa reuni? Penjual di kantin dan anak sekolah. Ina tu rajinna, yang penting na, dia paja na pola ke agamata, aja na marommo mujari pinaddinna tauwe. Maka watang. Engka pole pesantrengnge. Sibawai emma'na, sibawai anakna. Waktu itu saya masih kepala sekolah di As-Salman Al-Kuang. Makkeda, "Ustaz, iya anakku, meloka patamai ko pesantretta. Siagani pesantren nonroi lette-lette. Mega laddani sikola nonroi." Maka, "Kak, magi tapalette'i?" Nasawe, "Ai, tania aje patu, Ustaz." Risengngi makkeda, "Mega rupanna." Kada kaga memang najama bapakna. Kada iya. Taissemmu je tu kapang, de wissengngi. Pola memanni. Makkeda maje nengka ditisse, Pak, iya muji tu naseng mega najama tau, aku de wissengngi. Makkedai, jadi maka de wissengngi. Tapi tobani naseng, Pak, kak jolo je. Depa je wisseng makkeda aga najama, tappa makkedani tobani. Masini to pui. Di makkeda ka taroni, wissenni pale. Pekko carana toba. Makkeda iyaro wita, Pak, iya nabbang masigi e, loni masigi, iya nabbang tau e naseng loni masigi, nasalai jama-jamanna. Adakku iya ko to toba, okko padatta rupa tau, de nakko tu carana. Warenni contoh. Apa detto nateppu jama-jamanna, makkeda ma contohmi warekki iye. Kali aga Ustaz, kai. Iya ko yalai sandala'na tauwe, natotoba, ipalisuangngi sandala'na tauwe to milo dampeng. Makkoro carana ko padatta rupa tau. Makkeda mawatangngi Ustaz. Ih. Aga watangngi? Naseddena ni risseng makkeda siagani sandala'na tenala. Ternyata napaham mato iro bahasaku. Jadi nulle tapaham mato kapa? Ji? Ti sandala mi orengngi contoh. Tappa napaham mato makkeda ini ni risseng pada sapa megalana ni sandala pura nala sandalana tauwe. Nah, ini kan Bapak sekalian, jangan disepelekan ini. Dan ini justru jangankan tau laingnge, suami istri saja kalau bermasalah tidak sempat minta maaf terus meninggal, tetap diperkarakan nanti di akhirat. Amaromo toji tu bombe-bombe sibawa beneta. Ya wakkita ora ko mattangangi bombe, tappa to mate. Ini kan bahaya. Diperkarakan nanti di sini, Pak. Iya. Jadi aja digampang-gampangi ro, makkeda melo pediri atinna tauwe. Makanya dosa yang paling berat bukan kepada Allah, tapi sesama manusia itu berat. Iyatu yakko purai malleppa tauwe, engka acara yaseng halal bihalal. Aga bettuanna? Mattongenni ro halal bihalal, artinya itu adalah saling memaafkan, bukan saling minta maaf. Saling memaafkan. Ya, na itu situ maderri marajji maddampengi tau, kuturingkai ro makkeda, siddi ka anu maji nengka iya melo maddampengi. Itu tu mawatang tu. Engka sireke tau naddampengi sitauwe. Engka tu melo dampeng. Naddampengi mo, tapi nappa nakkeda maddampengi kosa, tapi de ulle mallupai jamu sappo. Awa. Letto iye. Makkeda gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, natarima mo Puangnge tapi cedde'mi. Engka to naseng makkeda waddampengi kosa. Nulleni mallupai jana tauwe, tapi depa namelo mitai madeceng tau iyaro. Kade depa. Iya pale yaseng tingkatan maaf yang tertinggi adalah iyako yulle maddampengi tauwe, ya mallupaini jana, yang ketiga, turi meloki mitai tauwe madeceng ero lebbi papada idi. Iyanaro nakenna, "Wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Iyatu Puang Allah Ta'ala, na iyatu maraja dampengnge, maladde napoji Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya Nabi itu, Bapak sekalian, iyako biasa tengkalinga curitanna Nabitta, irempa batu, okko warga Taif, masyarakat Taif, irempoki batu. Nih, tapi iyaro wettu engka Jibril, "Ya Muhammad, kega pada ko wakka bulue, upateppai maneng iyaro to maddempe iya essoe." Aga naseng Nabitta? "Aja Jibril, jangan." Makkeda magai, kede, "Kalau tidak beriman bapaknya, saya tunggu anaknya." Makkeda si Jibrilu, "Pekko ko makkotoi anakna?" Makkeda si Nabitta, "Appona pa." De umangingngi tajengngi Jibril, aja kasi, iya ko tania anakna, appona pa utajeng. Mala Nabitta, farafa'a yadaihi, nakkai dua limanna Nabitta, terus dia berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh Puang, arengngi patunjuk, demi nissengngi ro napakkuakano. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idi, yulle mopaga maddampengi te millau doangngi madeceng ko narempekki batu. Contohna iye. Coba, tapi Nabi ini luar biasa. Begitulah kasih sayangnya Nabi terhadap sesama manusia. Nah, bahkan paling hebat Nabitta, meloni namate Nabitta, de mopa napaja mingngerrangi umma'e. Biasa tengkalinga tu, tellu nateppu Nabitta wettunna melo mate. Aga? An-Nisa. Yang kedua, shalah. Yang ketiga, ummati. Iya telluewe. De napaja napo Nabitta wettunna kasiru melo mate. Katu umma'e, ummakku tu, ummakku tu. Maladde nasarai. Na iyako pemimpin pada-pada iye, Pak, de napaja ningerrang rakyat e. Woi, subhanallah. Engka to uwita turi memi majai rakyat e. Tapi yakko engka pemimpin, insya Allah turi melo je mite, bahkan rela korban demi untuk kepentingan rakyat. Insya Allah. Iya. Tabe, idi maneng ke hadire. Engkai dalle naringi Puang Allah Ta'ala masawala. Sebenarnya itu adalah ujian. Nujiki Puang Allah Ta'ala. Narekki dalle masawala, puraki mappassangki, mega dalleta, tingerrangi kasi ero to peddie. Apa sukkuruki naidi najello Puangnge masawala dalleta, tuli tingerrang ero. Nappa tanawa-nawai makkeda maga mana bikinne iya kasi tuli lele cenga-cenga millau, millau, millau. Sukkuruki naidi nari Puang Allah Ta'ala dalle, passui sekke'na. Apa tugas toje iye, Pak, pangkennangi PR narengnga. Itu sekke'e, de napada sidekkae, beda. Iya sidekkae, kapan saja, apa saja, berapa saja. Ero sidekka. Tapi sekke'e ada hitungannya, ada waktunya. Ada hitungannya. Tingerangi. Iya ko engka tau massekka ko masigi patama di 5000, kadang ke sekka ko pura ka mappassangki, engka ke sekka gaba 5000. Niga pagguruki. Itu zakat ada aturannya, masnani dipaggalungnge, apalagi Bu tabe. Saya, walaupun saya orang Sidrap, tapi saya mengakui kinerja Baznas itu luar biasa. Tengkalinga nangi, dari 6 miliar, sekarang sudah terbagi 5 miliar. Siaga masigi pole maccarama ko Pinrang dan masih berapa ini, saya sering ketemu, hampir setiap saya datang ada Baznas. Saya di sekolah, MTsN, engka toi Baznas mabbagi. Jadi aga pi teragukan? Iya makkukkuewe, makeddi tongeng mani ko ciaki passui sekketta. Iya ko de tissengngi, sure tauwe rekengekki, tau maccae, aja ni di reke-reke gella, ih, aja na. Madena cocok ko idi mi reke-reke bawangngi. Pada engka ro tau bali bolaku nasarekeng ka jolo sekkekku stase. Nakatte kasi lo bola. Kasiaga ta duppa naseng okkoroe sikoae, okkoroe sikakkarunge, mega pole galutta. Kede iye, purani orekengeng upitanni, wah, napasanni kacamatana. Makkunrai. Kede iya ke, ka iya tu. Naseng jolo lisu pedangnge ambo'na. Lettu makkukke diga lisu. Manennengi kapang. Padahal ko mepikkiriki, Pak, deje nasiaga nillau, biasa nitu tengkalinga. Iya ko nalewe ledeng, 5 mi perseng. Iya sengnge 5 perseng, iya ko 10 karung pada-pada maneng timbanganna 100 kilo, berarti 1000 kilo. Sama dengan 1 ton. Supaya masiga tepato, iya ko 1000 kilo, 10 karung, 5 perseng massu, 50 mi kilo nillau Baznas. Siaga pi monro? Asera pi ratuna 50 kilo. Iyamitu rejjingnge, Pak, turi tetangga ero meloe massu. Napodangngi lakkainna, "Samenga-menga koe, masagi cedde nasengngi 50 kilo." Makkeda lakkainna, "Iko na itu de mumenga, itu munri mutangngahe. Aja na itu massue, itu monroe." Siaga pi monro? 950. Mala ko meloki le podang. Ko 50 kilo nillau Puang Allah Taala dibandingkan 950 kilo, siaga je tataneng. Tapi kiri-kiri pai dipagalungi. Siaga tataneng, siaga narengngi Puangnge, pabbuaki. Namo magalaki mattaneng ase, iya ko natahangngi Puang Allah Taala bosinna, jangankan bilang 1 tahun, sitengnga taung mo bawang natahang bosi Puang Allah Taala, segala kehidupan akan terhenti, Pak. Degaga. Mupassangke mo engka ledeng mo engka irigasi, nacappu to wena itu. Iya. Bahkan itu, Bapak sekalian, iyasengnge pabberena Puang Allah Taala, namo magalaki ko degaga wae, tidak bisa. Engka si wae to malasa. Tapi kiri-kiri tau magala'mi tu maggalung. Makanya biasa ko makkedaka, iyaro pakurangeng tedi makkukkuewe, iya ko to malasa, meloki makkamaja na to madising. To? Ko to malasa, meloki makkamaja na to madising. Iya ko madisingngi digami makkamaja. Okuri munru kakurangeng tedi. Itosi ko iya lebbi mui madisingnge waja, na iya malasae belum tentu madising. Pak madising mi taggalu to, diga to malasa lo galu. Tau madising mi lo maggalu, niga mariga disi-disingeng Puang Allah Taala. Bakka biasa upa takkajanna te makkedaka taddampengika maraja, degaga paggalu mite asena mabbua, degaga. Mo pekko jagona te maggalung, asena buana mi asena nita. Deni te mabbua. Itu? Pekko yaseng? Napatinro-tinroki Puang Allah Taala ko bolata, napabbua aseta ko galungnge. Napatudang-tudangngi Puang Allah Taala ko bolata, napabbua aseta ko galungnge. Inatu nengka ko korangnge, de napaja napakkoli Puang Allah Taala, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat apa yang engkau dustakan? Bisa moga je, Bu, tetangga-tangga aleta, Pak, tollisu boleh matu, lisu-lisu kere cammi-cammingi aleta. Aja na turi bedda e cammingi aleta tetangga-tangga, kala matoa tongeng naroda. Matoanna matoani, iya ko to matoana, siagani rupanna gaga pura tita. Siagani rupanna oni-oni tengkalinga, siagani rupanna gaga tanre, itu kan nikmat. Na siaga nillau Puang Allah Taala, 5 perseng iya ko nalai wae ledeng. Iya mui ko wae bosi mammessa tapake, 10 perseng massu. Iyako 10 karung, massu'i sikarung. Makkuitu. Nappani saya pernah ditelepon orang Pinrang, Pak. Pak, mengakui makkeda to Pinrang, siaga tau makkutana sekke nappanna kaciddi patakkajenna, Kak. Makkeda, "Ustaz, iyaro iya pura urekeng sekkeku sikarung massu. Wedding moga ro naseng upaggenna tellu karung massu." Hi. Wih, nappanna sedding engka makkue. Makkedaka, iyako sikarung mi sekketa, meki paggenna tellu karung, mancaji sidekka biasa itu lebbinna. Iya tosi ko kurangi, de nessa. Coba kanjaki. Tissemui sengnge sekke. Iya sengnge sekke sukku. Jadi ko makkeda tomatoa aja mupake itu lipa enak de nasekke, berarti bangkagi, sopekgi. Makkutu warang-parang, iya na de nasekke, bahaya. Makanya saya juga sering contohkan itu, iyaro iya wettukku anak-anak, ya, tania wettukku biccu. Apa biccumu, Pak, magugue? Iyaro wettukku anak-anak, Pak, depa gaga dinamo. Saya lahir 1977. De wisseng makkeda okko mi ga boleh diga dinamo pekkogi. Jadi kebiasaan kita mandi di sungai. Toh? Ya salo wettu ero makanja mopa. Iya ko tollo salo e dio, makkeda indokku, buaki buju-buju nak, buaki buju-buju. Tomi buana, imodele'i. Maka macarepa je wena ndo e. Makkeda indokku wettu ero, iya ko meki mapacci wena nak, timpaiwi. He, tengkalinga ya. Iya ko meki mapacci wena bujungnge, timpaiwi. Timpai, timpai. Pena itimpai, Pak, pena mapacci tu wena. Makkutu tu warang-parangnge. Iya nengka buju tu ritimpai yala wena, mapacci tu wena. Tapi nengka buju de nengka niala wena, pasti macarepa. Makkutu tu warang-parangnge. Engka masi sikku ulawenna. Manyameng tu tita sisikku. Iya ko de napassu sekke'na itu, mancaji ula matu. Tania makkeda Puang Allah Ta'ala. Iya. Siaga tosi pole sekke'na ko ulaweng, sini tomatoa bege 2,5%. Siaga ulawetta, 100 gerang. Iyako 100 gerang, siaga lina ulawengnge, 2 juta. Berarti kalau 2 juta kali 100 gram, berapa, Pak? Halo? Cella matematikana. Iyako 2 juta ellinna siddi gerang, na 100 gerang, berarti 200 juta. Siaga sekke'na? Tarekenni, iyako siddi juta ellinna ero ulawetta, 2 juta mamanya siddi gerang, balu. 2 juta ellinna. Siaga sekke'na? Berarti ko siddi juta 25 sebbu. Berarti ko 2 juta 50 mi sebbu sekke'na. Jadi ko 10 juta, 250 sekke'na. Iya ko 100 juta, 2 juta sitengnga. Iya ko 200 juta, siaga sekke'na? 5 mi juta, siaga pi monro, Pak? Ah, 100 pi, 105 juta. Awwe, maka dittomi kucing. Nah, iya ko ulaweng yappunnai, iya ko ulaweng yappunnai ipake, de napaja ipake, cicemmi massu, gangka yappunnainna, iya ko tu ripakai. Iya mua ko emas batangan, monro ko bolae, mabbatangeng, 100 gerang mabbatangeng, narapi sitaung, passu sekke'na. Narapi sitaung pemeng, engka mopi, passu si. Makkeda, "Wih, manengka tu ripassu lahai, de ji mumeng, mabikenni mubalu itu nacappu." Sukkuruki nengka mopi. Dan ini, Pak, terus terang, megangngi tau made nalai sara sekke'na. Saya minta maaf. Paggalungnge lagi, Pak. Mega mopa de nulle male sara, de je nale sara, de nisseng kasi kapang aga, engka toro de metto nale sara. Iye, iyaro tana makkeda, turi idi maggalung, maggalung, idi passu sekke'na. Ini kadang terjadi. Iya. Makanya saya ingatkan ki semua yang hadir, makkeda talai sara sekketta, iya ko tanennengi aleta, mateppeki makkeda engka seddi munrinna Puang Allah Ta'ala, maka keluarkan zakatnya hartata. Iya ko de tissengi, tanyakan pada yang lebih mengetahui, yang lebih paham. Nah, yang terakhir yang saya ingin sampaikan, Iyaro Nabitta de napaja naparingngerangi sempajangnge anakta sibawa umma'na, nangnge umma'na. Nah, sekarang sempajatta ge. Elo tulungnga, engka mamu pale nassempajangngi sebuddi, tingara lali massempajangngi sai matu. Iye, ko weddingngi assempajanni jolo nappa tanre tellota. Pakkitaureng kuburuki manre tello, turi-turi monro mi sejang. Pa mega ladde nala tello. Jaji assempajanni jolo, nappa tatuda-tudangini tellota. To, mope ko rajinna jamangnge, Bu, aja lalo tallupaiwi sempajangnge. Itu. Yang selanjutnya, makkotoro pemeng anakta. Magi anakta? Makkunraie. Magi makkunraie? Annisa, Annisa, makkunraie tu, makkunraie tu. Magai? Uratna. Aurat. Aurat itu kalau sampai dinampakkan, ko engka tau massu pole bolana, siagi-siagi uratna nappita sikotoro dosena pole allo lisu, sini tu matoa malebbiking ki hadir. Makanya tajagai anakta, manyameng tu yengkalinga, Pak, makkeda lima anakna yanu makkunrai. Manyameng yengkalinga, tapi iya ko de'na makanja bateta mampi madecengi, menjadi tanggung jawab nanti di akhirat. Tabe, saya minta maaf, lisuki paressa manengngi matu anak makkunretta. De'to ga nassongkelli pakeanna ko massui pole bolae. Apalagi makkukkue, Pak, perkembangan. Okkoni je HP we nanae ni tamana pakeangnge, nauzubillah min zalik. Makanya makkukkuewe, iya ko ipappesantrengngi anakta, iya moro jolo ko nulleni padecengi sempajanna, nulle toni mappakalebbi pakeanna, nulle toni mappakalebbi ko to mabbicara. Itu sudah luar biasa. Apa ko pesantrengngi, Pak, saya mengajar di Madrasah Aliyah, namo kenro runtu iyaro anak gurukku ro, na de najilbab, saya panggil besok itu. Lo wolli. Runtuki wenninna, mammotoro, okko tujunna, de tajilbab. Kede iye, Ustaz. Magi de tajilbab? Lebbi mo ya ceriki, na Puang Allah Ta'ala matu ceriki sari munri. Nagampang-gampangi tu tau, Pak. Iye. Ini terkadang orang tua sendiri, makanya makkeda gurutta Zainuddin MZ, tidak sedikit orang tua terhalang masuk surga. Kenapa? Karena lalai dari amanahnya yang diberikan oleh Allah. Jadi anak itu amanah. Jangan disia-siakan. Manyameng yengkalinga, Pak, makkeda, "He, la nyamenna rita anakna yanu silosi, ko makanja mi ampina." Iya ko engka amporo, natacciddi mi amporo, nakabbongi maneng itu sisae. Ih, nanti di akhirat bagaimana? Massempajang maneng moga, jaji meloka lisuki tangnga maneng anakta sempajanna. Massempajang maneng moga, yakko de nassempajang, na de naketa paringngerangi, natamate baja sangadi, maka Anda menjadi persoalan nanti di akhirat. Sempajanna, Pak. Jadi aja tamangngi podang, sempajang ko. Pura massempajang ka? Iya na nakkeda, depa, lu, pokokna lellungi matteru, aja tapaja paringngerangi. Apa de taleppa tanggung jawab ti di tomatoa persoalan sempajang, narekko de tapaja paringngerangi anakta. Iya. Iya, silessurengnge wettukkuro massikola, iya narapi tu sempajang majjello ni. Pura sempajang. Iya na de wettunna sai, depa, depa, mau massempajang. Tomatoae, de napaja naparingngerangeng, makkeda na, mopekko rejjinna jama-jamangnge aja lalo tallupai sempajatta. Iyana dega sempajammu na, dega mulolongeng matu seri munri. Tabe, Bu. Jadi oleh karena itu, insya Allah, mudah-mudahan dengan hikmah maulid ini, mari kita kembali periksa sempajatta, anakta, makkotoro idi sempajanna lakkaitta, sempajanna beneta, makkotoro pemeng pakeanna anakta. Ya, aja nakko bolae majjilbab maneng kulkas e, majjilbab kaderae, engka anakna de najjilbab. Biasa mo kiruntu kadera majjilbab. Laoni bottingnge. Iya kadera ko bottingnge pati pajilbab maneng, makanja rita. Apa de napite ro makkeda bangka-bangka ni, masolang ni, pajilbab. Artinya apa? Jilbab ini bukan hanya kebiasaan, bukan hanya budaya, tapi itu adalah perintah Allah. Maka siapa yang melakukan, dapatkan pahala, tidak melakukan, tetap dapat dosa. Demikian sempat sampaikan, mudah-mudahan dapat berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.